180 family, voter wngkha 279 voter, tai borokni CPM, IPFT, Tipra Mothani yakarwino borok jotono oro tini joining phai program o phai manjak phaikha. Borokno bo ang Bharatiya Janata Party ni wngwi Simna Mondolni pokho theke wngwi je tini oro netritwo rinairokni pokho wngwi ang borokno belai khe hambai janogo. Agami dino kaham khai samung tangnani bagwi chini party o hamjagwi jokhon phaikha chini rajyo sorkarni samungrokno hamjagwi phaimani bagwi tai je development no borok naiwi hamjakma phaimani bagwi ang borokno belai khe osongkho dhonyobad. Joto borokno no je phainai rokno. Tarpore to, tai to kwrwi kha. BJP! Jindabad! Are jotono no hambai. Tini joto village ni twi pore ri sai khna rina. Bo village bwswk? Ano 10 wngkha. Mung pas rijak tei pas tongkho. Bai na nai? Mung si maya khe baki rina sa. Narendra Modi ji zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi ji zindabad. Zindabad, zindabad. Amit Shah ji zindabad. Zindabad, zindabad. Amit Shah ji zindabad. Zindabad, zindabad. Manik Saha ji zindabad. Zindabad, zindabad. Ji zindabad. Zindabad, zindabad. Tripura Pradesh zindabad. Zindabad, zindabad. 1 nong Simna Mondol zindabad. Zindabad, zindabad. 1 nong Simna Mondol karjokorta zindabad. Zindabad, zindabad. Mondol karjokorta zindabad. Zindabad, zindabad. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Tini belai khai tongthok tei belai khai chini bisingo kaisa koktwma kaham. Simna chini assembly ni bisingo kwlaijak, chini Hejamara RD block ni bisingo kwlaijak, Rubri Tisa ADC village obo. Chini Bharatiya Janata Party chini Simna Mondol tei chini joto leaders rok ni udduge, specially chini Nihar Babu, tei chwng jotoni udduge chwng tini kaisa kotor joining program khlai mankha. O joining program o chini teibo phai tongkho, phiya tabuk sok paiya kho, chwng kisa ayang thangna nangman bagwi, meeting o thangna nangman bagwi kisa dati khaikha. Tabuk bo o Sonitola lai drop koyekta gari phai tongo hwnwi chini thani khobor sok paikha. Tabuk swk jora borokno karwi 87 poribar, 279 voter exact o jaga o phai sok paikha. Chwng chini party BJP ni wngwi borokno khabai khukbai lamsogo. Chwng tini o kok se sanani naio, chini Simna jora kaisa o belai khlaiwi chini BJP o chwng durbol tongmani, abo norok jotono sai mano. Hai phano tinini o je joining program ta. Chini o Borkathal amchai, chini o chwng panda uansukjak, khaijak, borokno bo specially lamsogo. Tai chini o jaga joto okra rok yang daiso achukjak. Jotono no ani sak bai tangwi kaham yapharo. Tini belai jora komni bagwi chwng kwbangma kok sanani bagwi tini jora kwrwi, tamni bagwi hwnba chini National President, chini Janajati Morcha National President Samir Oraon, bo phaijak chini Tripura o, ebong chwng bai Janajati Morcha rok bai, Rajya Committee ni Janajati Morcha biara rok bai kok salainani bagwi meeting schedule khlaijak. Chini meeting wngnai 11ta ni time o chini main party office Agartala o. Kaje 11ta ni swkang chwng jehetu sogwina nango, chwng oro kwbang somoi tongwi maya. Ang thangna nangnai, chini Nihar Babu thangna nangnai, tei chini je district president borok bo thangnani nangnai. Aboni bagwi ang norokni thani o, o hamjakmani khusi o, o kok sanani muchungo. Tabuk Tiprasa rok, specially chwng Tiprasa rok, chwng chini ha tei dophani songramni bisingo uansugwi naikha hwnkhe, chwng kwbangmano agi kwrwng kwrwng party khlailai phaimani, IPFT, Tipra Motha, tai kwbangma anchalik party rok khlai phaimani. Phiyaba abo bai chini dophani yoknani, chini dophani mukti manani temon kuno scope kwrwi. Tamni bagwi le hwnba chini bisingono kwbangma yongla ser phungyani choritro mangse kuplung. Aboni bagwi nahari naimani jotoni sai Tiprasani bagwi, hani dophani bagwi samung tangnani bagwi uansukjak wngya khai BJP ni je uansukmung, orthat chini Bharatiya Janata Party ni je uansukmung, chwng 2018 o BJP IPFT.